Natalia. Emily. Disha. Sanjana. Isha, Disha, Sanjana, Natalia. Emily. Donk, bann la ena repons, bann la ena argiman, ena tou. Bon, sa la inn bien pase. Wi. Dir nou, zot, kouma zot dekouver sa? Kouma zot kontan li, pa kontan li, ki zot resanti kan zot get bann zistwar koumsa? Mwa, mo bien kontan par laksion, par sketch ki zot inn fer, parski sa inn vreman tous mwa. Parski nou sorti, nou osi dan bann sitiasion bien dir, e nou pa anvi ki nou kamarad pas parey kouma nou, nou pase. Nou anvi ki, kan nou, nou pe sorti demin, nou pe lev latet nou, Moris. Nou pe fer enn bon kiksoz pou nou pei. Top, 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 top. Bravo, Gérard Papa. Parski la, an se moman, ena enn ta dimoun pe gete osi. Kouma zot, zot pe gete, bann la pe get sa live. Bravo, bravo. Madmwazel, ena kiksoz pou dir ankor, azoute? Non? Pe gagn onte? Mwa, mo bien kontan. Wi. Mo aprann enn lot plis kiksoz. Dakor. Pou kapav donn nou kamarad enpe konsey. Ah wi, sa se inportan. Nou pas mesaz la avek zot. Ki mesaz zot ena pou bann kamarad ki pa ankor gete e ki pou petet pa ankor vinn gete, oubien pe ezite pou dir, "Non, nou pa ale"? Ki mesaz zot ena? Parski sa, nou redir ankor enn fwa, sa proze la, se le minister Lazenes e Spor, inn invit nou isi pou zordi, pou nou dekouver zot, pou nou koz zot osi, e inn kontakte nou pou zwe sa devan zot. Ki mesaz zot ena pou tou bann zenn ki pe gete, pe dir, "Wi, minister pe fer zafer, nou ale, nou pa ale"? Ki zot dir zot? Mo espere zot vini, zot kontigne, zot manz ali. Ale, right. E nou fer enn zoli like pou minister Lazenes e Spor, koumsa. Ale, enn ti like, la. Top. Top, minister. Se sa. Ale, right. Super, bravo, mersi a vou.